Nyob zoo ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, hnub no kuv yuav los piav txog ib zaj dab neeg kuj ntev kawg nkaus lawm yom, qub qub pog thaum xyoo 1950 ntawd lawm na. Es los rau ib tsoom phooj ywg sawv daws peb mloog ua kev lom zem, los yog peb mloog ua kev kawm thiab. Thaum xyoo 1950 ntawd muaj ib tug tub hu lub npe hu ua Npis no, nws nyob rau sab Xam Nwam. Nws mus tham ib tug hluas nkauj nyob rau ntawm lawv zos ntawd rau pem tus hluas nkauj. Nws hais tias nws yog tus nyob lub zos nram hav, ho tus hluas nkauj nyob lub zos pem toj, tab sis nce ib lub roob ntawd ntxeev sab nraud, ua ib lub hav mus mam mus poob rau ib sab theem kwj ha tiaj sab nraud. Ces nws mus tham nws ib tug hluas nkauj nraud. Zaj dab neeg no kuj tsis ntev, kuj tsis luv, es sawv daws ua siab ntev nrog kuv mloog thaum pib kom mus txog thaum xaus seb yuav zoo mus xaus mus zoo li cas. Tub Npis nws twb yog tiav kiag hluas nraug, nws muaj 17 18 xyoo lawm na. Ces nws mus nyiam ib tug hluas nkauj nyob pem lub zos pem kwj ha yom. Tab sis mus ntawm Tub Npis lawv zos mus rau pem lub zos ntawd yog nce ntawm Tub Npis lawv qaum zos mus mus nce lub roob loj ob sab ua pob tsuas. Ces mam nqis ntawd rau lub tim lub roob ntxeev mam mus txog nraum tus hluas nkauj lub zos. Nws niaj hmo mus tham nws tus hluas nkauj. Ces muaj ib hmo nws los txog ntawm nram ntug zos tom no, nws ntsia tom tus hluas nkauj Paj Vwj lawv lub tsev, ces muaj ib tug khoov zoo li tus neeg tab tom zaum tham hluas nkauj, tab sis cas tes taw me me, quav taub hau hlws, nyob tib tug dub nciab qaim qaim hli, ces nws mus ntsia ces zoo li ntawd. Ho zoo nkaus yog tus neeg ho tsis yog thiab, ho pom tsis tseeb thiab. Ces nws ntsia nws txawm xav tias, ab, tej zaum nyaj yog nim no Hmoob tuaj tham lawv tus ntxhais ntawd xwb. Ces nws kuj los lawm, nws los tsev lawm. Ces tag kis tsaus ntuj nws rov qab mus dua thiab. Ces nws mus txog pem roob, cas muaj ib tug ua nws ntej, dub muag zoog dub muag zoog dub muag zoog ua nws ntej. Nws hu tias, koj yog leej twg? Yog koj mus tham hluas nkauj thiab no ces koj tos kuv wb mam mus ua ke os. Tus ntawd ces yeej tsis teb Tub Npis li. Thaum uas Tub Npis khiav caum nws khiav ceev thiab, Tub Npis maj mam nws maj mam. Ces nkawd sib caum tsis cuag, tshuav deb li nim no tshuav li 12 13 mev no thiaj caum sib cuag, tab sis yeej mus li ntawd txaj muag caum tsis laib li. Ces mus txog kiag ntawm lawv ntug zos, ces tus ntawd tsis ploj rau ntawd lawm, xam tag nyem teeb nrhiav tag tsis pom li. Tej zaum nim no nws txaj muag rau kuv nws thiaj li nrhiav nkaum xwb, kav liam kuv mus tham kuv tus hluas nkauj. Ces Tub Npis rov qab mus tham Tub Npis tus hluas nkauj ib tag hmo. Tub Npis rov qab los txog ntawd Tub Npis rov qab ntsia tom lub tsev, Paj Vwj nkawd lawv lub tsev, yeej tus ntawd los yeej rov qab los tham Paj Vwj dua thiab, khoov tib tug nyo ntsis ntawd. Ces ntawm no tus Hmoob no txawv luaj li ne, ces hnub twg nag hmo kuv tuaj los nws rov qab ntsib pem, ho yog tus qub thiab, nws ho tuaj qhov twg tuaj nws ho ua kuv ntej txog pem xwb. Ces hnub ntawd Tub Npis thiaj mus tham hluas nkauj los nws tseem los pw, ces yog yav kaj ntug, ces Tub Npis txawm ua npau suav tias muaj ib tug tub hluas tuaj tias, Ob npawg, koj nim no yeej hu kuv kawg, kuv twb yuav teb koj tab sis kuv ntshai tsam koj ho ntshai kuv ces kuv thiaj tsis tau teb koj. Kuv xav yuav kuv tus hluas nkauj ntawd. Nim no ib ob hnub no yog kuv yuav kuv tham tau zoo yog tias kuv yuav tsheej no ces kuv tuaj hais koj rau koj mus pab kuv mus coj kuv tus hluas nkauj los rau kuv ua poj niam. Tsis tas li ntawd yog tias tag kis koj rov qab mus tham hluas nkauj no ces koj tuaj kuv mam nyob pem roob tos koj. Kuv mam nyob pem roob tos koj wb mam ua ke mus tham. Koj nyias mus txog ntawm hluas nkauj no ces nyias mam mus tham nyias tus no npawg na. Nws hais li no tag nrho ces nws tsis pauv kiag lawm. Ces Tub Npis hnov dheev, Tub Npis sawv tsees los zaum xav, Npab, cas npau suav txawv luaj ne. Npau suav pom lawv yeej zoo nkaus li tus nim no Tub Npis pom tham tus hluas nkauj Hmoob Vwj na thiab. Ces hnub ntawd Tub Npis thiaj mus ua ib hnub teb mus nrog Tub Npis lawv niam thiab txiv. Lub caij ntawd yog lub caij 7 hli ntuj, lawv tab tom cog nplej. Ces thiaj mus nrog Tub Npis lawv cog nplej, Tub Npis niam txiv cog nplej ib hnub. Los txog nim no 4 moos ntxhiab twb los, los txog noj hmo tag nrho ces twb 7 moos. Ces Tub Npis noj hmo tas ces Tub Npis mam hnav ris tsho, Tub Npis mam mus. Mus txog pem lub roob, thawj hmo Tub Npis mus pom tus hluas no ua Tub Npis ntej ntawd, ces nres kiag pem kev tos Tub Npis. Ub, npawg koj tuaj los? Kuv tuaj lawm. Yog koj tuaj lawm ces wb ua ke wb mam mus tham hluas nkauj. Ces ob tug ua ke ces Tub Npis thiaj nug tias, Npawg, koj nyob rau qhov twg tiag, koj tuaj tshwm no? No ces tus nraug dab no thiaj hais tias, Kuv nyob lub zos pob nraud, mus txoj kev ces mus nov tod lawm. Ces Tub Npis niaj hnub mus ntu kev no thiaj tib co hav tauj hav nkeeb ua hav zoov ntawd tod ces ua taw tsua, pob tsuas rau puag nrad, tho tog rau puag hauv ub lawm xwb. Ua cas tus nraug dab no hais li ntawd tag ces Tub Npis ntsia muaj ib txoj kev dub lug rau puag tom lawv zos lawm tiag. Nej nyob ib lub zos tod yog? Yog, peb nyob lub zos tod, peb kuj coob thiab os. Ces ob tug thiaj ua ke mus tham hluas nkauj. Mus txog nram tus hluas nkauj ces tus nraug dab no nws tham nws tus nkauj Hmoob Vwj lawm. Ces Tub Npis thiaj rov qab mus tham Tub Npis tus hluas nkauj. Tham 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 txog ib tag hmo Tub Npis thiaj rov qab los. Ces los thiaj los hais tus nraug dab no nkawd rov qab los. Ces los rov qab los txog pem roob pem qhov kev sib tshua pem no. Ces tus nraug dab no thiaj hais tias, Ob, tub npawg, wb mus tham ua ke li no, tshuav li ob peb hnub xwb ces nim no hli twb xiab es kuv yog kuv yuav no ces kuv tuaj hais koj tso wb mus nrog kuv coj kuv poj niam rau kuv. Tub Npis tias, Ua li mas npawg. Ces Tub Npis los lawm. Ces Tub Npis los xav pes tsawg tias npab cas tus npawg no ces nws ho tod twb tsis muaj hav zoov nuj txeeg xwb cas thaum nws ntsib kuv tag no kuv mus saib cas ho yog muaj kev ho muaj tod ho muaj zos txiv txwm tod yeej tsis muaj zos na, cas ho txawv luaj ne. Nws kuj xav li no nws kuj tso tseg kav liam. No ces hnub tom qab kiag no ces nim no nws thiaj xav, Ab, ua cas nws tau mus tham tus hluas nkauj Hmoob Vwj na, kuv sim mus saib kiag seb zoo li cas. Ces hnub ntawd noj tshais tag ces Tub Npis thiaj li mus na, mus saib Tub Npis tus hluas nkauj thiab xav txwm mus saib kiag tus hluas nkauj Hmoob Vwj ntawd seb zoo li cas. Ces Tub Npis mus txog ntua ntawm nkawd tsev, Paj Vwj lub tsev. Ces niam txiv twb mus teb tag muab qhov rooj nim no khuam ntsuas phoo tib si. Ces xauj hauv tsev tsis muaj neeg li, ces tseem hnov ib lub suab poj niam quaj zoo nkaus tsis yog quaj qw tsis yog qw. Ua cas zoo nkaus li neeg vwm nyob hauv. Ces Tub Npis tias xoom xais tias, Ab, ua cas yuav txawv luaj ne? Na lawv twb kaw qhov rooj tag ces ho tseem muaj ib tug neeg nyob hauv. Kav liam, tsis tau luag ces pais. Ces Tub Npis thiaj mus ntawd nrad, mus nram qab zog nram qab nce mus pem Tub Npis tus hluas nkauj, mus txog Tub Npis tus hluas nkauj tab tom nim no mus ev ib kawm taws los txog ntawm qhov rooj, pom dheev Tub Npis. Ces Sua thiaj tias, Npis, koj tuaj los los? Aw, kuv tuaj. Los tsev? Tub Npis tias, Aw, kuv mam los. Ces Sua thiaj li mus muab kawm taws txo kiag, Sua thiaj nkag hauv tsev mus nqa tog tuaj nkawd zaum. Ces Tub Npis thiaj nug tias, Sua, yog cas tus ntxhais Hmoob Vwj tod lawv niam lawv txiv muab tsis tag qhov rooj twb xauv tib si, cas ho muaj hauv tsev ho muaj ib tug quaj quaj qw qw nyooj nyooj hauv tsev zoo li neeg tsis zoo neej los yog neeg vwm nyob hauv tsev ne? Ces Sua mam teb tias, Tub Npis, twb yog lawv tus ntxhais tod, twb yog Paj tham tau ib tug nraug dab ntu no tau ib hlis no, Paj mob mob, tej zaum thaum nws yuav zoo ces nws zoo ces nws keem hais lus yob yob lus ib yam li yus no. Tiam sis saum twg zoo nkaus nws tus dab tuaj ces nws vwm na, yog quaj ces quaj, yog qw ces qw, yog npais ces npais xwb. Ces lawv twb ua neeb kawg nkaus, tiam sis neeb tej los yeej saib kawg nkaus, kho kawg nkaus los kho tsis tau, kem tsis tau tus nraug dab ntawd li. Ces lawv zov tsis taus li, ces lawv yuav mus nram teb ces lawv thiaj muab nws kaw li no txhua hnub xwb. Ces thaum ntawd Tub Npis paub kiag tias tus ntawd yog nraug dab lawm tiag lauj, tsis yog neeg lawm tiag lauj, mas rau qhov tias mus txog pem roob los mus txoj kev yeej tsis kheev muaj neeg mus thiab tsis muaj zos li. Ces Tub Npis kuj teb tias aw, li ntawd los? Li ntawd. Tub Npis thiaj li los tsev, rov qab los tsev lawm. Ces Tub Npis los txog nram tsev ces hnub ntawd ces Tub Npis rov qab mus cog nplej. Cog nplej ib hnub ces tsaus ntuj ces Tub Npis yuav mus tham hluas nkauj ces tab sis ces Tub Npis ho ua txwm txhoo li zoo nkaus yog tsis zoo neej. Ces Tub Npis txawm tias, ces tsis zoo neej ces kav liam tso, hmo no kuv pw ib hmo tso, yog tias tag kis yog tsis mob qhov twg ces kuv mam pais. Ces hmo ntawd Tub Npis pw ces Tub Npis txawm ua npau suav hais tias, ub, cas Tub Npis mus txog nraum Tub Npis tus hluas nkauj lub zos tab tom lawv noj tshoob, cov tam no tawm mus de zaub los los muaj, cov tawm mus txhib taws ev taws. Ces tab tom lawv neeg noj nqaij ho cawv nchuav ntws. Ces Tub Npis hnov dheev los txog npab cas kuv yuav npau suav li ntawd ne. Ab, tej zaum yus pw pw noj ntau npau suav ntau xwb, nyaj tsis yog muaj dab tsi. Ces tag kis Tub Npis sawv los txog Tub Npis xav xav tas npab cas ho npau suav li ntawd ne. Kuv lam mus lawm pem kuv tus hluas nkauj seb yog twg noj tshoob los yog kuv npau lam tau npau suav ua si xwb. Cas nws nyuam qhuav xav li ntawd tas xwb ces nws cia li looj hlias lawm. Nws cia li looj hlias lawm ces nws tus npawg txawm tuaj hais rau nws hais tias, Ub npawg, hnub ntawd kuv twb hais koj tias nim no kom koj nrog kuv mus coj kuv poj niam tab sis wb twb mus coj, kuv twb mus coj los lawm, kuv twb mus coj los es koj mus pab nrog peb mus ua tshoob. Tub Npis tias mus los mus, ces Tub Npis mus lauj, mus txog pem, o, lawv muaj mej koob txhiaj caum, neeg noj nqaij haus cawv nchuav ntws tab tom lawv tsa mej zeeg sawv kev. Ces Tub Npis thiaj nrog nim no tus nraug dab no mus ua tshoob mus ua phij laj. Mus txog ces tab tom lawv noj tshoob, lawv noj nqaij haus cawv tos lawv. Ces Tub Npis lawv thiaj mus ua tshoob tau ib hnub ib hmo. Ces hnub ob ces lawv noj tshais tag ces lawv thiaj los txog pem roob pem qhov kev tshuam pem ces ob tug mej koob thiaj li rau kiag mov muab ob tug qaib coj los dua rau lawv noj. Noj tag, noj su tas ces lawv thiaj mus txog tom tsev. Mus txog tom nim no tus nraug dab no lub tsev, lub tsev loj loj ntawm lawv tej qab vaj tsib taug mas hav nplej ntxhee yees, hav nplej hav tauj khaub ruab, hav nplej mus rau cov niag hav tauj khaub ruab ntag yees puag tim tej ntug teb, hav nplej zoo tab tom txhawv zom zaws, txij nkaus taub hau txij nkaus duav, ncig qab vaj tsib taug ntug zos sab plaws. Ces lawv noj noj lawv los xaus tshoob tag, ces Tub Npis txawm hais tias, hais rau Tub Npis ob niag kwv, nim no tus nraug dab ob niag kwv tias, koj xa npawg rov qab mus tsev es muab ob tug tav npua muab rau nim no xa nrog npawg mus tsev. Ces nim no nraug dab no ob tug kwv tseem muab nqa kiag ob sab nqaij xa kiag npawg los nim no Tub Npis los tsev. Nyuam qhuav hnov tias xa kiag los xwb ces nws tam sim hnov dheev, ces twb pom kev huv, ces nws sawv tsees los, Tub Npis sawv tsees los zaum. Ces Tub Npis saib ntawm Tub Npis tej tag ko taw, tej qaum tes tej tes cas los los mov. Saib kiag ntawm tej nim no Tub Npis lub ris ntawm taw rooj ntawm taw ris tej ntawd ces ho ntub ntub lwg tas zog. Ces Tub Npis txawm hais rau Tub Npis niam thiab txiv tias, niam thiab txiv, es tag kis no kuv puas tau sawv mus dab tsi ne los yog kuv puas tau sawv los noj mov? Ua me tub, tau hnub no koj twb tsis zoo neej, koj pw xwb koj twb tsis sawv ne, koj yuav tau sawv mus dab tsi na? Ces Tub Npis ntsia kiag ntawm qaum qhov cub no ces ho muaj ob tug ntses dai ntawd. Li thaum nim no Tub Npis nim no ob tug xa Tub Npis los ntawd nqa ob tug sawb ob tug tav npua ntawd los, ces coj los tso ntawd ces ntsia yog ob tug ntses. Es niam, cas ob tug ntses ho nyob ntawm koj thiab, nej mus nqa twg los? Tub Npis niam tias, Wb tsis paub li, koj txiv, tag kis no wb sawv los txog ces yeej muaj ob tug ntses qha no thiab lauj, dai no thiab lauj, wb tsis tau muaj nws nyob nws muaj na. Ces Tub Npis saib Tub Npis tub lwj tag pem ho los los mov. Ces Tub Npis txhaum ntawd los ces nws xa los txog ces Tub Npis zoo zoo neej na, Tub Npis zoo na. Ces Tub Npis xav xav tias cas mus txawv tag npaum no kuv noj tshais tag nrho ces Tub Npis thiaj rov qab mus pem tus hluas nkauj thiab mus saib qhov lawv noj su seb zoo li cas, seb tus nraug dab nws lub zos puas muaj tiag li cas. Ces Tub Npis thiaj mus ntawd mus txog pem qhov chaw lawv noj su no, tawm pom qhov chaw lawv noj su tiag, tawm pom nplooj pov pawg lug tej ntawd ho pom mov poob poob ntawd. Tej ntawd tod ces yeej tsis muaj kev li, hav zoov xyaw hav, toj khaub ruab hav nqeeb daj rhuv rau puag nrad lawm xwb. Ces Tub Npis xav xav tag, kuv txiav txim nqis kiag li nim no nag hmo peb mus ua tshoob mus seb mus txog nrad yog dab tsi. Tub Npis thiaj tsoo pheev hav tauj ntawd mus txog pem tom ntug zoov no, muaj ib txoj qub ke qub qub ntawd puag nrad ho mus ntawd nrad ces tsis li muaj txoj qub ke qub qub mus puag nrad mus txog nrad tib lub qhov tsua du lug xwb tsis muaj dab tsi li, qhov tsua nphob xuav xwb. Ces Tub Npis thiaj rov qab los. Tub Npis thiaj rov qab mus xyuas Tub Npis tus hluas nkauj mus txog nrad no, Paj tuag lawm. Paj tuag ces tab tom lawv nim no qhua txwm Paj, neeg mas nyiav zom zaws ho nqa nqaij liab vog tua nyuj noj. Ces Tub Npis thiaj paub tau tias, o, yog nim no tus nraug dab no yuav tus nkauj Hmoob Vwj tus Paj Vwj ntawd lawm. Ces Tub Npis thiaj li mus tom Tub Npis tus hluas nkauj ces Tub Npis thiaj mus piav rau Tub Npis tus hluas nkauj tias, o, Sua, nag hmo nim no Paj tuag ntawd, niag nraug dab nws twb tuaj tos kuv tuaj mus nrog lawv ua tshoob no, twb tuaj ua tshoob peb twb los mus xaus tshoob tag, kuv mam rov qab mus, tag kis no kuv mam hnov cas kuv ho ntub ntub lwg, ho muaj ob niag ntses dai, nws muab ob niag tav npua rau kuv no cas ho muab qha ntawm qhov cub yog ob niag ntses. Kuv xav tias yog ua li cas kuv thiaj tuaj saib seb yog li cas ces tuaj txog Paj tuag lawm, ntshe yog tus nraug dab yuav nag hmo lawm. Thiaj tuaj piav tas tej nim no Tub Npis tej nim no Tub Npis tuaj li ntawd tag rau Sua. Ces Tub Npis thiaj li rov qab los tsev lawm. Los tau li peb hnub plaub hnub ntawd, tus ntawd puv tsug lawm. Ces Tub Npis thiaj li kom Tub Npis tus txiv ntxawm nrog Tub Npis mus coj Tub Npis tus hluas nkauj, ces thiaj mus yuav Sua los ua Tub Npis tus hluas nkauj lawm. Ces nkawd ua neej kuj sib sib hlub thiab. Kuv zaj dab neeg no hais los tso tseg li no, sawv daws nyob zoo.